saksikan bersama final match antara Gali Gaftan Az-Zahran melawan Khairi Arkan Abdillah yang akan dipimpin langsung oleh Jad Zainuddin. Di bantalan 1, Gali Gaftan Az-Zahran. Di bantalan 2, Khairi Arkan Abdillah. Tanpa rambahan percobaan. Rambahan pertama. Di bantalan 1, 10-9, total skor 29. Di bantalan 2, 10-8, total skor 28. Rambahan pertama dimenangkan oleh Gali Gaftan Az-Zahran. Rambahan kedua. Bantalan 1, 10-9, total skor 29. Di bantalan 2, 9-8, total skor 26. Rambahan kedua dimenangkan oleh Gali Gaftan Az-Zahran. Rambahan ketiga.
total skor 27. Rambahan ketiga seri. Rambahan keempat. Rambahan 1, 10-10-10 3-2. Rambahan 2, 10-9-7 total skor 27. Ulangi, 10-9-8 total skor 27. Rambahan keempat dimenangkan oleh Gali Gaftan Az-Zahran. Dengan demikian, maka final match dimenangkan oleh Gali Gaftan Az-Zahran dengan total poin 7-1. Baik, Bapak Ibu, anak-anak sekalian beserta, terima kasih kami ucapkan atas partisipasinya dalam event lomba panahan Big Event Entrepreneur Day 2024. Kami mohon kesediaannya setelah